ХӀокху статьян автор Хасанов СаӀид ву. Сан эсехь деха а башха сурт. 40 шо я кхин а хьалха хилла. Тхан деда а, цуьнан вежарий а, деден шичой а дийна болу хан яра иза. Воне а, дикане а баха цхьаьна арабовлура уьш. ХӀинца санна машенийн шорто а яцара. Дукхахьолахь автобус тӀехь бахар а, бахкар а нислора церан. Диканаш воккхалле лестича, дукха тергал деш а ца хиллера, амма тезеташка бахар кест-кеста нислора церан. ХӀинца вай санна. Тхан урам серлаболура тӀе цӀена бедарш юьйхина къаной гучубевлча. Къаьстина кхечу юьрта тезет боьлхуш, дукха хаза кечлора уьш. Цхьабосса сийна я боьмаш, галпеш йолу хечаш хуьлура массарна а тӀехь. КӀади тӀергӀачу тех дуьйцина хуьлура, тароне хьожий. Нелха басахь йолчу чучанцийн кийтлаш хуьлура тӀеюьйхина. Мел йогӀу елахь а коьртахь нохчийн сурам куй хуьлура. Цкъа а цхьана а логера яьккхина нуьйда а ца хуьлура, аьхкенан чиллахь а. Мел йогӀу хиларх когара эткаш я маьхьсиш а ца йохура. Бакъду, шело чӀагӀъеллачу муьрехь кетарш хуьлура тхан къаношна тӀехь. Дала декъал йойла тхан денанас олура. Зуда йоцу зудчун, же яма аьлча, сихха тӀедуьйхина, араяьлла цӀена ши чӀор хила деза. Же яма дукхахьолахь зударийн белхарг баха безаш меттиг нисъелча олуш хилла. Оцу духарна юкъайогӀуш хилла ши паста, деха пхьош долу коч, тӀам тӀехьа таса таро йолуш, доккха гермаьлда я ши пон, хьо мархашка хьаьжжина, кога йоха мачаш. Когахь паста йоцу зуда тезета яхар эхь луш хилла. Доцу пхьош долу коч юьйхина, бахане а боьлхуш ца хилла вайн наной нехан бохаме, коьртара мас къайлайоккхуш хилла. Дукхахболу зударий къеггина къорза цӀен, торгӀал, доцу пхьуьйш долу кучамаш тӀе а юхий, боьлху нехан белхарг. Массо а зудчун карахь ловзош телефонаш хуьлу. Белхаргахь деш долу эрна къамелаш дуьйцур дац вай. Шина-кхаа минотехь Ӏалелай, вададай волий, маьхьарий а хьоькхий, тӀаккха вайн зударий тобанашка а бекъалой, шайн эладитанаш сийсо буьйлало. Эхь ду иза. Вайн наноша лелийна дац и тайпа гӀуллакхаш. Уьш хаза, оьзда чекхбовлуш хилла, шайн кадам беш. Совнах къамелаш деш а ца хилла. Хьалхалерчу адамийн ларам хилла вовшашка, уггаре а хьалха тӀерачу духаро гойтуш хилла иза. Амма кхин а гӀоле хьал божарийн тезетахь дац. Гиний шуна вай кегийрхой тезетахь лаьтташ? Изза тобанаш хуьлу-кх маьӀ-маьӀӀехь лаьтташ. Воккхачун багара дош долушехь тохар санна, оьшучун дӀахьалха кийча лаьтташ бац кегийрхой. Воккхачо бечу хьехаме ладугӀуш стаг вац. Хьалха доцу пхьош долу коч юьйхина урам новкъа волуш ца хилла стаг. Тахана майка а, футболкаш а юьйхина тезетахь лаьтта. Когахь мача йоцуш хьалха лулахойн чу воьдуш а ца хилла. Ткъа хӀинца когахь паста йоцуш, тодаргаш а дуьйдина, тезеташкахь лаьтташ хуьлу вайн цхьаболу кегийрхой. Уьш дай-нанош ца го техьа? Нагахь санна чохь елахь, хӀусамнанас ца олу: «ХӀай стаг, хьо-м тезет воьдуш вай, хьайна тӀе мегар коч-мача юхахьа хьо». Ткъа нохчийн халкъан барт кхолларалло мел хазахӀитто къонахчун васт. Лагера вет ца боккхуш, аларца билгалйоккхуш стеган оьздангалла. ХӀинцалерчарна-м чекхдаьржина латтар дозалла хета. Хьалха бераш тезетан аьттехьа дуьтуш ца хилла, ткъа хӀинца тезетахь лаьттачу дена тӀе а догӀий, беро пхьаьрс ийзабо-кх: «Папа, ахь со туькана вуьгий?» – бохуш. КӀеззиг хьалха воккханиг волчохь тезет хӀунда дуьйцура, шен берийн дӀахьажар осал лорура. Совет Ӏедал уггаре а чӀагӀделлачу хенахь вайн дайша хӀайкал санна лардеш схьадеана нохчийн тезетан гӀиллакхаш. Соьлжа-ГӀалин урамашкахь сегӀаза Ӏуьйш, шен берийн бер хила тамехь йолу футболка юьйхина, вогӀучу гӀен меттахӀоьттинчу стагах бӀаьрг кхетча, дуьненах чам бовлу. Ткъа и саннарш мел халахеташ делахь болуш бу-кх вайн коьртачу шахьаран урамашкахь хьовха, тезеташкахь а. Цундела ойла йо, да виса хьан ветанийн зама, тхан дайн гӀиллакх, оьздангалла а эцна, ма генае ели-кх хьо олий.